Хӗллехи спортӑн Шупашкарти центрӗнче ветерансем ӑмӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗлтӗр ҫине 138 ҫын тӑчӗ. Чӑваш Енре хӗллехи спортпа кӑсӑкланакансен йышӗ ҫуллен нумайланса пырать. Ҫавна май ӑмӑртусен сумӗ те ӳсет. Спорт ветеранӗсем ҫӗршыв шайӗнче те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫакнашкал уявсене вӗсем кӗтсех тӑраҫҫӗ. Хастарсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксене спортпа туслаштараҫҫӗ. Паха пуҫарӑва республика Пуҫлӑхӗ те ырларӗ. Ҫанталӑк сивӗ пулсассӑн та пирӗн хаклӑ ветерансем, кам йӗлтӗр спортне юратать, килнӗ сивве пӑхмасӑр ҫак паянхи ӑмӑртусене ирттермешкӗн. Пӗринчен илсессӗн килте ларакансем хӑракалаҫнӑ янӑ тулта сивӗ тухма хӑраса, а вӗсем мӗнле хӑнӑхнӑ хӑйсен характерне кӑтартса, хӑйсен кӑмӑл-туйӑмӗ ҫӳллӗ шайра пулнӑ май паянхи куна йӗлтӗр ҫине тӑрса тӗрлӗ тӗслӗ дистанцине чупса хӑйсен маттурлӑхне, пултарулӑхне кӑтартасшӑн. Ҫавӑнпа та эп савӑнатӑп сан ҫине пӑхсассӑн. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри тӗрлӗ хулапа районти, Мари Республикинчи, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи, Мускаври спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Арҫынсем пилӗк, хӗрарӑмсем виҫӗ ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе, медальсемпе, хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чи аслисене 66 ҫулти Мария Семеновапа 76 ҫулти Николай Шумилова уйрӑммӑн палӑртрӗҫ.